Ñu ƀu nao Yuan ñu hŏ. Nao du học hŏ. Laih anŭn xuất khẩu lao động hŏ. Pô laih dơ̆ng lĕ ƀing ñu hmâo visa anŭn, ñu hmâo tŭ anŭn bình thường anŭn. Samơ̆ ñu kiăng nao lĕ, ñu čar Mi, ñu tơnap, ih ƀuh mơ̆, bằng tin tức ƀu ai ta mơ̆ mă anŭn. Ñu đuaĭ nao čar Mi lĕ, ñu đuaĭ nao lŏn Trung Quốc, ñu đĭ tơpor. Đĭ tơpor lĕ, ñu nao du lịch, nao pơ Mexico. Mexico anŭn ƀuh lĕ, anŭn Mi ngă war Mexico lĕ, kơ ñu đĭ war, đĭ bơnư̆ anŭn. Samơ̆ ta đuaĭ mơ̆n anŭn ñu huĭ kơ ta. Samơ̆ ñu ană Yuan ñu đuaĭ dơ̆ng brik, brik, brik đuaĭ dơ̆ng ñu. Ñu mơ̆ huĭ ôh ană Yuan, samơ̆ ñu huĭ kơ ta. Anŭn ih pơblang lĕ anŭn, hiư̆m lĕ anŭn. Tui kâo ƀuh anai mĕt yơh, tui kâo ƀuh lĕ, Yuan anŭn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu mơ̆ng đưm dih ñu kiăng ngă kơ ta lĕ anŭn mơneč, ƀuh yơh. Ta hiăp điện thoại ñu mă mơ̆ đưm dih. Laih dơ̆ng ƀing Yuan ñu ih lăng ƀing Yuan ñu anŭn dah lĕ mă anŭn hmâo mă mŏk anai dih anŭn krư̆ ƀiă đôč, 3 thŭn, 4 thŭn. Ta Jrai ta mơ̆ hmâo mă mŏk ôh Jrai ta, kơnơ̆ng hiăp mă trăng đen đôč anŭn ih thă ƀu thâo, ƀu thâo anai krư̆ ta 10 dŭm thŭn, 20 dŭm thŭn pơ anăp dih ñu krư̆ ta. Anŭn ñu ngă ñu kiăng pơdjai tơ̆n gŏk ta mĕt ta, samơ̆ ñu ƀu thâo ñu ngă ñu huĭ kơ Mi đôč lah. Kơnơ̆ng ta hmâo ƀơi ƀing Mi anŭn ñu pơdjai ta djai lĕ yơh. Ih ƀuh rĭm plơi hơnai. Anŭn ră anai, 600 čô, 670 čô mơ̆n, cảnh sát Mi mơ̆ mă ƀing ñu anai anŭn. Anŭn cảnh sát Mi mơ̆ mă ƀing ñu anai anŭn. Ih ƀuh ră, cảnh sát Mi mơ̆ mă ƀing ñu anai. 670 čô mơ̆n mơ̆ng ñu anai anŭn. 672 čô. Nhập cư trái phép ñu lĕ anŭn, Mexico anai. Laih anŭn, Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Hải Phòng, Hải Dương, Nghệ An, Hà Nội. Ih ƀuh yơh? Ih ƀuh yơh? Anai cảnh sát Mi mơ̆ mă giam giữ ñu anai. Cảnh sát Mi mơ̆ mă giam giữ ñu anai. Anŭn mơ̆, ñu mĕt ană plơi pla ñu anŭn, ñu lĕ chống Mi, chống Pháp ñu lĕ. Anŭn anŭn. Samơ̆ ñu, anŭn Mi đuaĭ lĕ, ană plơi pla ñu, ñu gửi anŭn ană plơi pla ñu nao čar Mi dơ̆ng. Anŭn anŭn, chống Mi, chống Pháp ñu lĕ. Cứu nước ñu lĕ. Cứu nước ñu cứu lĕ nước ñu anai, ñu čang nao cứu čar Mi dơ̆ng hă. Pô ñu lĕ Bác Hồ lĕ, chống Mi, chống Pháp cứu nước. Cứu nước ñu hmâo lĕ, ñu hmâo lĕ lŏn čar, pô ñu nao cứu, ñu nao cứu, tơ ñu pơrĭ ră ñu nao ană čô ñu nao tơ lŏn. Anŭn yơh. Anai lăng mă. Hă? Rơwe hiăp lŏ. Anŭn ta hŏ. Ha čô ñu ƀu brơi lĕ, ih ƀuh mă. Ha čô ñu ƀu brơi lĕ, ñu ta nao čar arăng. Kâo ka lĕ anŭn ñu du học kơ hŏ. Ñu ƀu lĕ, ƀu lĕ tơ anŭn. Anŭn ta đuaĭ anŭn, tơ ih dŏ pơ Thái Lan anŭn. Ñu tui duah, ñu tui sem mă. Samơ̆ Yuan ñu đuaĭ, ñu tui duah, ñu tui sem mă. Anŭn anai ñu kiăng pơdjai pih djuai ania ta, tơdah ană Jrai ta glaĭ pơ Việt Nam lĕ mơ̆ng anŭn dŏ ta dŏ ƀơi kơngan ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn anai ñu kiăng pơdjai Jrai ta ƀrư̆ ƀrư̆. Hrup hăng ană Israel lah. Ñu ƀu brơi ôh ană Jrai ană Đêga ta tơbiă đuaĭ čar arăng kơ ñu mơ̆ thâo pơdjai, ñu mơ̆ thâo pơrơngiă djuai ania Đêga ta. Anŭn ñu ƀu brơi ôh ană Đêga ta đuaĭ. Kiăng ană Đêga dŏ ƀơi kơngan ñu, dŏ lăm lŏn čar Việt Nam kơ dŏ ƀơi kơngan ñu. Mơ̆n ñu pơdjai. Anŭn ñu ƀu brơi ta. Ñu pơdjai ta anŭn ñu mă lŏn ta. Kơ ta dŏ čar arăng anai huĭ kơ ta dŏ thâo. Lŏn ta, čar ta, anih ta. Ñu huĭ. Anŭn ñu tơ huĭ, ñu ƀu brơi ta đuaĭ. Tui tơlơi pơmĭn kâo hŏ. Anŭn ñu ƀu brơi đuaĭ. Tơdah ta đuaĭ anai, ta klaih. Ta thâo lên tiếng, ta thâo hiăp, ta hưn pơdah. Kơ ană plơi pla ta thâo. Ta dŏ ƀơi kơngan ñu kơ mơ̆n ñu pơdjai. Ñu pơdjai gih tŭ, pơdjai gih tŭ. Ñu ƀơi kơngan ñu lĕ. Anŭn ñu tui duah, tui sem. Laih anŭn kâo ƀuh, tui mơ̆ hrơi anai mơ̆ ƀing mơ̆ kơ ñu báo thông tin an ninh trật tự anŭn lĕ ñu hmâo đăng lĕ mơ̆n. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta Đêga ta kơ anih Dak Lak hmâo djai lơ 20 tơm dih. Djai lĕ adơi ñu ngă bruă kơ ƀôn sang, thâo pơdah đĭ kơ tơlơi arăng ngă sat ană ƀôn sang ngă bruă đĭ čar đĭ kơ ta anai lĕ. Pơ ayŏng ñu lĕ ngă bruă kơ kơnuk kơna. Samơ̆ tơlơi ruă klŏk jrao ayŏng, ayŏng kơ djai hơnai. Ƀing ñu mơit mơ̆ rup kâo, ƀing ñu mơdah rai rup kâo, samơ̆ video kâo kiăng brơi video ñu kiăng kâo mă kơ an ninh ƀing gah ană ƀôn sang khĭn đăng ôh. Ƀing gah jing gah ƀing an ninh đĭ đăng, đăng ñu yua gah Dak Lak anŭn. Pô djai anŭn lĕ anŭn ñu yua Y Lok Niê. Thŭn tơkeng ñu 1944. 84. Thŭn kơ gơ̆ anai. Ñu tlŏ ih jrao jing. Ñu ruă ƀiă ruă hlung ƀôdah ñu glĕ hma đôč tơ kơ mơ̆ lui anŭn ñu sa dra anŭn tlŏ jrao, kơt anŭn jrao, anŭn sŏk jrao anŭn djai ƀu hmâo. Sa kơ jrao hmâo chịu trách nhiệm ôh jing. Anŭn ta ƀuh lu bruă kơ tơlơi ñu mơit ta pơtruh, ñu iâu kơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mơ̆ ƀing ka ƀu hmâo công an găn mă hĭ. Tơm anŭn mơit ta tin nhắn kơ meo anai dih anŭn thu wơ̆t điện thoại. Hơnai. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă lĕ tui xử lý đĭ ñu hông kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ta ƀu hmâo ôh pơdŏng đĭ mơsĕ ta anai lĕ, đung đĭ ƀôdah pơit hră pơan anai ñu ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp kơnơ̆ng rai luč yơh kơ ƀuh. Tui anŭn kâo thâo. Tui ƀing rup kơ anai ñu hmâo kơ ană biă kơ anai, anai. Ană biă kơ anai ñu pơit rup đôč. Ñu pơyua kơ djai anai. Pô rup phŭn ñu lĕ anai. Pô rup, kơ tơlơi pô kơ anai. Anai pô ñu anai. Pô anai djai anai. Pô hră anai ñu čih, ƀing anai pơit lĕ mi anai rơmă ƀing anai, anai tơm, anŭn arăng yan pih čem pih. Pô anai lĕ sang jơnum kơ anai. Đah mă mă. Gah jơnum anai lĕ jơnum ƀu djơ̆ jơnum gah tač tơbiă đuaĭ mơ̆ng ta jơnum gah ƀing ñu mơ̆ kiăng kơ rê. Ăn tơ ñu djai mơ̆. Anŭn lĕ yơh. Bơ ih pơmĭn hiư̆m pă lĕ, hiư̆m pă lĕ, phương hướng ih pơmĭn hiư̆m pă ih ƀuh anŭn tơlơi Yuan ñu brơi lĕ tơlơi đaŏ kơ ñu lŏ ngă, ñu lŏ pơdjai ta hiư̆m pă ih pơmĭn. Hiư̆m pă lĕ. Lĕ kâo hă? Anai, yua dah, tơlơi rah, hlăk hlâo dih mơ̆ng 2001 anŭn, yua dah, kruh kar, anai. Ta ƀu khĭn ôh pơdơ̆ng lĕ kơ Yuan. Tơma tơdah, ră anai dơ̆ng tơdah ta pơdơ̆ng lĕ Yuan dơ̆ng ñu ƀu khĭn dơ̆ng tah ngă lĕ ta dơ̆ng. Tơdah ñu ngă lĕ ñu hmâo tơlơi kruh, yua dah hmâo čar ñu, čar ñu srăng răm rai, gah ta hmâo tơlơi tŏ yua. Tơdah anai ƀing ană plơi pla ta khĭn pơdơ̆ng ră mơ̆ng anai, yua dah mơ̆ng anai pơ anăp kơ ta hmâo anŭn ƀơh. Ñu ƀu khĭn dah ñu pơrăm pơrai ta, anŭn hă ƀing ană Jrai ƀai ta. Yua ră kơ lu čar dưi thâo laih, dưi ƀuh laih, tơlơi gơñu ngă soh, tơlơi ngă gleh, pơdjai mơnuih amăng čar Việt Nam. Anŭn hă. Lĕ yua ta, ană Jrai ƀai ta, yua ñu mơnuih ñu hiư̆m pă ñu ƀu khĭn pơdơ̆ng lĕ. Tơdah ñu khĭn pơdơ̆ng lĕ, laih anŭn pơdjai. Pơdjai wĭt ƀing mơ̆ mă bruă công an anŭn, tơ hmâo anŭn wơ̆t, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn ñu arăng dưi thâo, arăng dưi thâo kơ ñu arăng hmâo kơčăng laih nao wai lăng ƀiă tơ hmâo ană mơnuih ta. Tơdah kơ ñu ƀu ngă tơ anŭn, kơnơ̆ng dơgŏn Yuan pơdjai kơ ñu lĕ ta pơdah hĭ. Anŭn ƀơh, tơ anŭn lah. Yua kơ ñu ƀu khĭn, tơdah kơ ñu abih bang khua pơtô, ƀôdah bruă cán bộ anai, cán bộ dih. Ñu pơdơ̆ng lĕ yơh mơ̆ng anai, ñu thâo krăn laih pơ. Čar ñu, ñu či arăng amra hmâo tơlơi pơklaih. Anŭn hă. Hlăk 2001 dih, ñu ƀu hmâo ôh tơlơi čang rơmang. Ƀơh, anŭn hă. Ta ka thâo ƀuh ôh. Anai ta ƀuh laih, đah laih. Arăng djru laih ta. Čar anai, čar dih, djru laih ta. Anŭn. Tơm năng arăng ră anai, pơ Kampuchia anai ăt jing hmâo mơ̆n, pơ Lao ăt jing hmâo mơ̆n, tơ hmâo pơ. Ang laih anŭn, tơ hmâo anŭn mơ̆. Tơlơi Yuan čang pơdjai tơ̆ng djơ̆ mơ̆ng anai, dơ̆ng mơ̆ng đưm hlâo dih, pơ kơ ră. Ñu ră, ñu đánh, ñu ră ñu đánh. Từ dưới lên trên, đánh trên xuống dưới, anŭn hă. Ƀing khua tŏ, abih ană plơi pla, čai abih anai, anŭn hmâo, anŭn hă. Ñu hơdip ñu lĕ, hrup ƀuông sui, yua tơ hmâo ƀơh, anŭn hă. Tơlơi hơdip ta lĕ hrup anŭn lá ngô trên nương đồi, anŭn hă. Anŭn, ñu jol đôč, tự do kơ ñu đánh mất, ƀu đơi ta, ŏm nô. Tui anŭn hă. Anŭn, ta đánh với võ xâm lăng, ƀơi, anŭn hă, ƀơi. Ƀơi ñu đánh võ xâm lăng, mơ̆ng thŭn hơget anŭn, ƀơi. Mơ̆ng hlâo dih hrup ră anai, ƀơi. Đánh võ xâm lăng, ñu đánh võ xâm lăng. Ñu pơdjai ta, ñu anŭn, sa ñu pơdjai anŭn mơ̆ng tơlơi gêh gal ta. Ƀơi ñu võ xâm lăng. Ta hmâo tơlơi soh, ñu pơdjai mơ̆n, ta ƀu hmâo tơlơi soh, ñu pơdjai. Ñu ƀuh xâm lăng, ƀuh. Anŭn hă, ƀuh. Tŭ tui anŭn yơh. Anŭn kơ ră brơi abih bang, ră mơ̆ng ană, kơ ră ană ƀăng ană Jrai ƀai Tây Nguyên ta. Brơi ñu tơgŭ yơh. Tơdah ñu ƀu, ñu ăt dêh djai. Anŭn hă. Yuan ñu khŏn laih, ñu lăng djai laih, ƀuh. Mă, ñu pơrăm ra, hrup ia kơ pơhiăp mơ̆ng glai yơh. Tơdah jih čang hmâo tơlơi rơngai. Ƀing jih čang hmâo tơlơi rơngai. Ƀing jih srăng djai jih, ƀing jih mă, ƀă. Djai abih ƀing ta mă, jih tơ hmâo tơlơi rơngai. Ƀă. Tơdah jih čang hmâo tơlơi rơngai. Djai abih lĕ ană Bắc Nam, dân tộc, ia dah, từ Bắc đến Nam. Người Kinh từ Bắc đến Nam, giết hết, anŭn ƀă. Ñu mơ̆ lấy lại được, ƀă, tơ hmâo anŭn ƀă. Ñu khŏm tŏ lŏn čar jih, jih pơdjai abih lĕ Yuan. Ƀă yơh. Tơdah anŭn, mơ̆ pơdjai abih lĕ ƀing ană Jrai ƀai ƀing jih. Ƀă, jih hmâo tŏ lại lŏn čar jih. Ƀu anŭn, yua hơget lĕ ƀing pơmua ñu ƀu, kơ ră ƀing mơ̆ mục sư, ƀôdah ană plơi pla hlơi hlơi, ƀing ta pơkŏn. Lĕ hăng cán bộ. Yua hơget ñu dŏ ană đing đaŏ, yua hơget dơ̆ng lĕ. Mă bruă yơh, tơdah ñu čang hmâo tơlơi pơklaih. Anŭn ƀă. Anŭn yơh jing bruă phŭn yơh dah ană Jrai ƀai ta. Ƀă, tơdah kơ ñu ƀu pơdơ̆ng, ñu djai đôč. Mang, yua hơget ôh, ƀă. Anŭn hă. Anŭn yơh, kơ hiăp yơh. Kâo pơblang anŏ tơlơi Yuan pơdjai ta hŏ. Tơlơi Yuan pơdjai ta. Mơ̆ yơh lĕ anŭn mơ̆ng leh ta kiăng ta ư krao năm 2001 anŭn hŏ. Mơ̆ng năm 2001. Mơ̆ng anŭn lĕ, ƀuh Đông Timor lĕ. Ta rơi Đông Timor hlâo. Ƀuh Đông Timor lĕ, ñu giết người hàng loạt tăm yơh. Anŭn ñu pơdjai jing arăng quốc tế, ñu ƀuh anŭn mơ̆, quốc tế arăng lên án. Anŭn anŭn, arăng brơi kơ Đông Timor anŭn ñu hmâo lŏn čar. Ƀu ta lĕ, Yuan lĕ ñu tơlơi pơmĭn ñu lĕ, ñu ƀu ngă ta anŭn ôh, ƀôdah hiư̆m pă ñu ngă kơ ta. Ñu brơi ta glaĭ lĕ. Ta leh anŭn biểu tình ta Dak Lak anŭn. Ñu mă rơdêh tăm yơh, mă rơdêh kiăng čơ glaĭ ñu lĕ, anai anŭn mơ̆ glaĭ. Lăng ta biểu tình anŭn arăng brơi glaĭ ta, ƀuh yơh, anŭn ñu plư lĕ. Arăng mă rơdêh ta tơ̆ng. Arăng brơi čơ glaĭ ta. Ƀuh anŭn, mơ̆ng anŭn lĕ. Ñu mă mơtam mơ̆ng anŭn. Ƀôdah ñu brơi ta glaĭ. Ñu brơi glaĭ anŭn ƀôdah anŭn, ñu tơ̆ng mă ha čô, ƀă ha čô, ha čô, ha čô, ha čô tăm. Tum ƀing djă akŏ anŭn anŭn. Ñu hrui hrui abih anŭn mơ̆n. Nik ñu ngă anŭn lĕ, ñu mơ̆ kiăng quốc tế thâo ôh. Ñu pơmĭn tăm yơh, tơdah quốc tế thâo lĕ arăng srăng lên án mơ̆ng ta ư krao anŭn. Anŭn ñu mơ̆ ƀu ngă mơ̆ng anŭn. Ñu kiăng hơgŏm ƀu quốc tế. Mơ̆ng anŭn lĕ, lu dră, lu glan ñu pơdjai. Truh kơ anŭn lĕ ñu mă. Anŭn lĕ ta mơ̆ čiu ta anŭn, ñu ngă pơgô̆ ta, ñum drah pê lĕ. Ñu ñum drah pê. Anŭn đa ta đuaĭ, ƀuh ñu kiăng kơ rơngiă mơ̆ng tơlơi đaŏ ta. Ñu ka hmâo Tin Lành Việt Nam miền Nam anŭn. Hmâo lĕ, samơ̆ ñu ka hmâo Jrai ta ka hmâo tĕk rao. Samơ̆ pơ đô ñu pơgô̆ ta ngă ngă drah pê. Kiăng kơ rơngiă tơlơi đaŏ ta. Bắt buộc anŭn lĕ, ƀuh yơh. Ñu mă ha čô, ha čô, ha čô ñu krư̆. Truh kơ anŭn dơ̆ng lĕ, ñu anŭn ƀuh ñu ngă kơ ta. Leh dơ̆ng lĕ, anai lĕ ñu pơdjai Jrai, ñu huĭ kơ quốc tế thâo. Anŭn ñu mơ̆ pơdjai ôh ta. Ih ngôh, ih duam, ih nao sang ih Jrai. Klŏ anŭn yơh. Ñu lĕ anai lĕ kơ klŏ yua kơ ngôh, kơ duam. Arăng mơ̆ thâo lên án ôh, quốc tế mơ̆ thâo lên tiếng ôh. Ƀuh yơh. Găm biă tơlơi ngă anŭn. Quốc tế mơ̆ thâo lên án ôh, ta mơ̆ thâo lên tiếng ôh, yua kơ djai lĕ, yua ih ngôh lĕ, ih duam lĕ. Ƀuh yơh. Ƀuh anŭn Yuan ñu ngă kơ ta. Yua anŭn lĕ tơlơi rơngai kơ ta ƀu thâo, ta ƀu thâo tơlơi rơngai. Kơ yua kơ mơneč Yuan ñu ngă, mơ̆ yua ñu pơdjai tăm. Mơ̆ yua si Đông Timor, ƀuh Đông Timor. Yua kơ Đông Timor lĕ arăng ngă mơtam. Anŭn lĕ ngă mơtam lĕ arăng pơdjai anŭn quốc tế thâo mơtam. Ƀu ta lĕ, ih lên án mơ̆ thâo anai, quốc tế lên án mơ̆ thâo anai, yua anŭn ñu plư ta. Plư ta kiăng kơ ta ngă hiam, ta đaŏ tui ñu, lĕ anŭn ñu pơdjai ta brư̆, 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 hrup lĕ mơ̆n anŭn. Arăng krư̆ abih, anŭn anai anŭn. Tơdah ta hmâo krư̆ ôh ta anŭn, hrup lĕ mơ̆n, mŭt ƀơ̆ng drông. Arăng mơ̆ thâo mă ta ôh. Anŭn anai ñu brơi mŭt Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ñu kiăng plư ta, lĕ anŭn ñu pơdjai ta anŭn. Mơ̆ yua lĕ ñu kiăng brơi tơlơi đaŏ ta sĭt ôh ta hluh. Anŭn ñu plư ta. Tơdah ih ngôh, ih duam, ñu kiăng kơ ñu wai lăng abih yơh. Anŭn ñu pơdjai ta brư̆, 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 anŭn mơ̆ yua lĕ. Yuan lĕ tơlơi ñu pơdjai ta, ñu mơ̆ kiăng quốc tế thâo ôh. Ñu kiăng ta pơdjai ta brư̆, brư̆ anŭn. Lĕ lŏn čar ta anai mơ̆n, djuai ta, ta djai mơ̆n, ta djai abih yơh. Ƀuh yơh. Yua quốc tế mơ̆ thâo lên án. Ñu thâo lên án lĕ. Ih ngôh anai, ih duam anai, ñu pơdjai abih mơ̆n anŭn. Ñu pơdjai yơh. Yua kơ ta ƀuh tơlơi anai lĕ mơ̆ng ta ư krao lĕ mơneč ñu ngă. Anŭn abih yơh glan anŭn lĕ ñu krư̆ ta lĕ ñu pơdjai ti Jrai dơ̆ng. Yua abih yơh glan ñu mă ta anai. ñu phư lĕ tơlơi anŭn abih yơh. Ƀôdah dơ̆ng lĕ, ih pă ih nao, ih ngŏ pă ih nao, sa ih drao, sa ih drao ñu anai. Ih drao ñu anai. Pô anai hŏ, ih ƀuh ană Đêga hrơi sa ih drao, ta bắt buộc ču klŏ ih drao djai yơh. Ih ƀuh yơh, hĭ anai thâo, arăng mơ̆ thâo. Anai tơ quốc tế lên án ñu, anai ñu ngŏ anai ñu duam anai, arăng ih thâo mơ̆. Arăng mơ̆ thâo lên án ôh, anăn nik ñu dŏ ngă anai. Tui tơlơi mĭn kâo ƀuh hŏ, nik Yuan ñu pơdjai, ñu pơrai ta hŏ. Ñu pơdjai djuai ană Đêga ta. Mơ̆ ñu pơdjai hăng phao kơtuang ôh anai. Quốc tế mơ̆ thâo lên án ñu anai, hiư̆m thâo lên án. Leh mơ̆, yua anŭn ta ană ƀôn sang ta anai huĭ kơ tơlơi djai, huĭ kơ tơlơi kơnap ƀu yơh. Ƀing thâo čing kơ tơlơi thời gian nanao, đi pô đi, pô đi djai, pô đi djai nanao yơh lah. Ta ƀu hmâo ta pơrơngiao anai ană ƀôn sang ta ñu djai sui yơh. Yua ñu huĭ mơ̆ rơngiao đôč, ñu dŏ kẹo thời gian, ƀu đa dŏ pơthai ñu kẹo pơthai mơ̆n. Hmâo anai ƀu Mi, ƀu Mi plư, ƀu Mi, ƀu Mi plư ngă drao dăng ta pô dăng anai. Hlơi glĕ ngui Việt Nam glĕ djai. Hlơi glĕ ngui Việt Nam djai, ñu ngă anŭn, anŭn lah. Tơ anŭn kâo ƀuh ñu ană gleh mơ̆n ană ƀôn sang ta ƀuh sĭn pơdơ̆ng tơlơi tơnap. Ƀu djơ̆ tơlơi dưi, ƀu djơ̆ Mi Prăng brơi tơlơi dưi ta pô lah, ta ƀu ngă ôh hiư̆m ta hmâo tơlơi dưi. Anŭn lah. Anŭn kâo pah sap biă, ƀing ƀu ƀing đaŏ Tin Lành Việt Nam ñu lĕ, rơnel kâo đaŏ Tin Lành Việt Nam kâo klaih tơlơi djai, djai leh, kâo hmâo djai dơ̆ng ôh, ñu mĭn hơnŭn ñu lĕ hơnă. Arăng hmâo hmâo ngă sat kâo, rơnel arăng hmâo krư̆, hmâo kơđăl kâo. Ƀing ñu hmâo đaŏ anŭn, ƀing ñu hmâo tui lĕ, Tin Lành Việt Nam, Việt Nam ƀing anŭn, arăng tŭ mă, arăng tŭ pơdjai. Ñu mĭn ñu klaih leh ñu. Ñu mĭn ñu klaih leh ñu. Yua mơ̆ ñu mĭn ñu klaih leh, hiư̆m ñu lĕ klaih leh. Yua kâo tui lĕ lăng, lăng leh. Arăng hmâo krư̆ kâo, arăng hmâo kơđăl kâo. Samơ̆ arăng hmâo krư̆ ôh, sa arăng hmâo leh dră. Arăng kế hoạch leh dră, arăng bản đồ arăng lah. Arăng kế hoạch leh dră, leh anai arăng čah pơdjai ƀing anai. Arăng hmâo leh. Arăng hmâo leh arăng. Ta lĕ ta ƀu thâo ƀuh ôh. Samơ̆ tơdah ta đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai lĕ. Ƀing đaŏ jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Ñu pơčrang. Hra, tơdah hra mơ̆ ƀăt ôh, arăng glŏm hĭ. Pơpŭ kơđen lĕ, tơdah pơpŭ kơđen arăng čuh. Yua mơ̆ arăng, arăng pioh mơgŭ, arăng pơpŭ đen, arăng pioh arăng črang. Pơ ñu anai ñu hmâo črang ôh. Anŭn yơh lĕ ñu hiư̆m pă tơlơi đaŏ ñu jing hmâo črang ôh. Ñu mơ̆ thâo ƀuh ôh tơlơi Yuan nik Yuan čang ngă kơ ñu. Yuan lĕ arăng brơi đaŏ anai lĕ, arăng hmâo leh dră. Ih nao sang ih drao anai, ih dêh tŭl ih anai, lu dră arăng čang pơdjai ih. Ih đĭ dêh anai, leh lu ih nao, ih mă ih ngui ngor lĕ, mơ̆ ih ƀơ̆ng huă lĕ. Arăng ngui ngor ƀơ̆ng huă mơak. Mơ̆ng anŭn rơčem ih. Ih rơbang ih. Lu snăk anai Yuan ñu pơdjai, ih drao anai, ƀơ̆ng huă anai, ih nao sang ih drao anai, ƀơ̆ng dêh anai. Ñu brơi ƀing xã hội đen anai, ƀing sake ma túy anai. Ƀing anŭn tơmĭ čang pơdjai ƀing ñu. Ƀing kơnuk kơna ñu klaih leh, kơnuk kơna, ƀing chính phủ ñu klaih leh. Ƀuh yơh. Hiư̆m ih thâo lên án mă plơi ñu. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m ih thâo lên án. Tơdah čin kơnuk kơna ñu mă krư̆ thâo arăng lên án. Kâo klaih yơh, samơ̆ ñu mĭn ñu klaih ñu, samơ̆ tơlơi djai. Yuan dŏ pơdjai đôč ƀing ñu anŭn. Ñu ka ƀu klaih ôh ƀing Tin Lành Việt Nam anŭn. Yuan hmâo abih dră Yuan pơdjai. Tui tơlơi mĭn kâo ƀuh. Yơh leh anŭn. Anŭn jing, ta thâo leh anŭn, ƀing ta dưi ƀuh leh, ƀing ană plơi pla anŭn, dưi ƀuh mơ̆n, anŭn ai hiư̆m pă. Ƀôdah ñu ƀu thâo ƀuh, yua hơget ñu ƀu čang ngă bruă anŭn leh, anŭn hă. Anŭn hă, kon krăp djai đôč tơ hmâo hiư̆m thâo ƀuh hă. Tơdah ƀing ta ñu ƀu ngă bruă anŭn, pơ lĕ nao tơlơi bơngač kơ ñu hmâo leh. Dah anŭn pơ hmâo, pơ nao mơsĭn kơ ñu pơ hmâo, tơ hmâo ƀing đaŏ anŭn. Apa? Lĕ ba hơdră jơlan tơlơi rơngai. Ƀing đaŏ yơh ba hơdră jơlan tơlơi rơngai. Plan, mơ̆n ba. Lĕ tăt ba. Ƀing đaŏ lah, tăt đaŏ anŭn lah. Anŭn hă. Pe, anŭn, kơ ñu yua kơ ngač lĕ. Anŭn hă, ñu hmâo črang, lan brơi ƀing ƀu đaŏ, ƀing mơnuih ñu pai se, tơ hmâo ba. Lan plơi mơ̆n čang, lan čar ta mơ̆n tơm. Yua hơget kơ ñu ƀu pơdơ̆ng, lĕ. Yua hơget kơ ñu nao pơ, nao đaŏ hĭ pơ Tin Lành Việt Nam, miền Nam. Anŭn hă? Anŭn, thŭn hơget ñu tơbiă rai mơ̆. 2000 thŭn lah hă, anŭn Tin Lành Việt Nam, miền Nam hă. Ñu hrŏ tơbiă. Klâo pă thŭn anŭn đôč ƀuh. Ñu jing ñu hơlĕnh anŭn, pơdar ta đôč lah. Anŭn hă ƀuh. Anŭn tơbiă rai mơ̆ng Sài Gòn, lĕ ngă anŭn lĕ. Ƀuh. Anŭn kơ ră anai abih bang ta anai, anăm hmư̆, yua dah anai kơ lu blŭ mơ̆n dah ayŏng adơi ta ră. Anăm tui, Yuan, Yuan tăk Yuan Nam, ñu ăt mơsĕ. Bơ anai Yuan Nam lah, anai lah. Đaŏ Yuan Nam bơ. Yuan Nam ngă, yua bơ. Tin Lành Việt Nam, miền Nam anŭn. Yua, anŭn, yua miền Nam ñu anŭn. Buh yơh điện thoại yơh. Buh yơh điện thoại, buh yơh. Hmâo rơpuh, kơ ră yơh, anŭn ñu tơdĕč tơ. Ñu kŏ tlâo ñu mơi ƀuh đih đang yơh. Mơi ƀuh đih đang yơh. Hiăp yơh huă hơget. Ñu ƀuh đih đang, ñu đih anai lĕ yơh. Kăn, kăn, kăn. Huă ta, anŭn hă? Ok. Anŭn kră, lĕ ih ră klă djơ̆ mơ̆n ƀă, anŭn kơ thâo ană ñu ƀăn, arăng, đĕ wĭt mơ̆ng 2001, 2001. Hồi hương anŭn lĕ. Ƀu thâo kơnăn dŏ, ƀu thâo kơnăn hơdip ră anai, ƀă. Kơnăng ñu lŏp djă. Tơma anŭn hă. Ƀing mơnŭn yơh ƀăn, mơñum drah bê anŭn, ƀă, tơma anŭn ƀă. Hă? Jing ta thâo kơnăn laih Yuan ñu pơdjai ta mơ̆ng đưm đă dih yơh, ƀu djơ̆, 2001, anŭn ñu čang pơrai. Hlâo dih laih, anŭn. Ƀu kơ thâo hmư̆ hĭ, yua dah tơlơi ñu pơhiăp anŭn, ƀă. Yua mơ̆ng tăng tam, hlăk phrâo kơ dŏ lah, ƀă. Tam hlăk anŭn, ƀă. Mơ̆ng tăng tam truh, anŭn, 92 dih hrup anŭn. Dang anŭn, ta hmư̆ laih, ƀă. Anŭn hă? Anŭn ta ƀu dưi hơdip, ƀu dưi hơdip mơ̆ng kăn, ƀu dưi hơdip mơ̆ng tam ñu. Yua kơ ñu anŭn hmâo ta thu ta, anŭn hă? Ih năng, ai pla ta, lŏm mơnuih, kơ dah Jrai ba ta, anŭn Đêga ta, lŏm mơnuih pơgrŏng. Mơnuih pơgrŏng, anŭn, hrup Rơđê anŭn. Rơđê yơh yap yơh ta kơ yap yơh pơgrŏng hlâo, tơdah hmâo prăk kăk lu, mơ̆ng prăk anai laih ñu hmâo laih prăk kăk ƀă, anŭn hă ƀă. Ñu laih ƀă. Ñu čang nao du lịch mơ̆ đang Campuchia đôč, kăn dưi, ƀuh dah. Ñu hmâo prăk prŏng laih ƀă. Ñu čang nao wai Campuchia đôč, ñu ƀu dưi ôh. Ñu ƀu brơi ôh ta yua pơhrăm, tơlơi rơgơi čar arăng. Anŭn hă. Mơ̆ng anŭn lĕ. Ƀu brơi ôh. Anŭn ñu hrup ñu brơi. Ñu ƀuh tơlơi hơdip kơ ñu đĕ yua pơ anai, đĕ yua pơ adih, hmâo tơlơi rơgơi lu, laih mă duah su tơlơi grŏng. Hiong, lui pui. Gah ta ñu brơi ta ƀuh ôh, tơlơi rơđah anŭn, tơm. Ñu pơdŏp ơi, anŭn gah ñu čang ta brư̆ hrơi. Djai lu, djai lĕ. Ƀơi ñu anŭn kế hoạch anŭn ƀuh, kế hoạch anŭn thŭn hơget đa ih thâo ƀuh. Kế hoạch anŭn ƀu brơi ôh ta hmâo ñu kăt sang. Gơñu anŭn, pă klâo čô, pă čô, 10 čô, ană aneh gơñu ƀuh. Ƀu ta, ta anŭn, ta čao. Ta, anŭn ană čao mơ̆n, đah mơi čao mơ̆n, ƀuh, ta mơ̆n ƀuh. Kah pui mơnŭ ĕ. Mơnŭ hiam ƀuh. Anŭn dah čih 50 ƀâo, ta mơ̆n anŭn, čao mơ̆n, brơi čih 1 triệu, čao mơ̆n, ta mơ̆n anŭn ƀuh. Anŭn, jing, anŭn hmư̆, tơlơi hiăp Bác Hồ ƀuh. Ƀuh anŭn. Tơlơi čao, čao mơtam ƀuh anŭn hă. Ƀing anai anŭn bruă cán bộ anŭn ƀuh, anŭn hă. Čao yơh. Kah mơi anŭn ƀuh dah. Anŭn hă. Anŭn čao abih anŭn. Hmâo dơ̆ng, ƀuh sang anŏ anŭn ƀiă đôč. Đôč. Mơ̆ng kăn păn sa ƀuh ƀuh, anŭn, kră anai. Hiư̆m ta thâo anai kơ yar anŭn mơnuih ta dơ̆ng. Hiư̆m brư̆ jơlan tui kơ jơ̆ng djai tui dơ̆ng. Dah soi ta rai jih, ta hmâo lu kơ ñu. Anŭn hă. Ada anŭn lah. Anai ayŏng, bơni, dua ih lu hă, čô anai ayŏng met wa mlĭč, Canada, anai čô anai ayŏng pơ Mi, kâo pơ Thái, met wa ayŏng lu pơ sang, ih hmư̆ tơ ayŏng tlâo čô ayŏng tơ kơmơi, ră lĕ anai hmâo 24 mơnit. Ră lĕ anai. Bơni lu yơh. Bơni pơ sang hă, met lăng ayŏng tơ met lah čun.